No manches, huele a quemado. Hola. El día de hoy vamos a estar haciendo el challenge de no veo, no escucho y no hablo. Entonces, ahorita les vamos a estar diciendo cuál nos toca a cada una. Dijimos que nos toca a cada una. A mí me toca no hablar y a mí no escuchar. A mí me tocó el de no ver. Entonces, va a estar muy difícil, yo creo. Y yo siento que si nos quedan como pedorrillas. Ay, una disculpa, no somos chef profesional. Perdón, Rosa, te pisé. No, para hacer lo de las banderillas nos vamos a estar guiando de un video de YouTube. No somos, ¿cómo se llama? No somos profesionales. Momento de ya ponernos las cosas y a chambear porque ya te ha dicho. Sí, yo voy a poner ya los audífonos y ellas pues van a poner de que una bandita y otra aquí la otra. Bueno, ahora sí ya tenemos las cosas. Pero estoy aquí, no, ¿dónde están? De este lado. Pero ya estoy así. Diciendo las indicaciones, pues va a ser esta, que no se escucha. La neta, pues obviamente con la música que tiene a todo volumen, pues a lo mejor ni escuchar. Vamos cerrando los No sé qué dijo la señora, pero pues bueno. Vamos a empezar con la receta pedorra. Tú, a ver, tú y los ingredientes. Ay, si no hablas. Este es el video que vamos a estar viendo. Es de una receta coreana. Estamos acá. Sí. Pues bueno, pues acá estamos ya. Así que ya vamos a empezar con la receta. Ella quiere voy a darle Pues bueno, ya tenemos los ingredientes aquí. Una vuelta y más lentito, más lentito, más lentito, más. Oye, ¿dónde estoy? ¿Dónde estoy? Bueno, chicos, voy a hacer otra banderilla porque yo siento que la di toda con la anterior y yo siento que esta va a estar mucho mejor. Y supports. ¡Ay, qué asco! Ya tengo hambre. Pero qué asco. A ver, ¿dónde está? ¿La pasa? no pasa. ¿Dónde está? No la veo. ¿Dónde está? ¿Aquí? Ah. Bueno, voy a ver si hay una espatulita. Esta me tiene que quedar mucho mejor. Tengo que ganarles a esas perras. Sordas, ojetes. Pero tengo que ganarles porque tiene que salir mucho mejor. Le voy a echar papita también para que quede más bonita. Porque ya saben que aquí puro profesionalismo. ¡Ay! No, hombre, toda pedorra. Mira, la siento que está toda fea. Le vamos a echar también pues aquí está creo que el pan molido, no sé. Ay, vamos. Ahí está. Vamos a echar pan molido. Vean, ¿a poco no está hermosa? ¿Verdad que sí? ¡Ey! Contrataciones 618. ¡Ah! Claro, quizás. Tira esa madre. Así están quedando las banderillas. Vamos a ver. Yo las hice las más de Chile, las que son así, miren, yo hice estas de aquí. Por cierto, quedaron muy bonitas porque yo las hice. A ver el sabor, hija. No todo es presentación, sino el sabor. Las voy a probar. No, ahora sí que vean mis banderillas. Quiero que las enseñen a la hermosura de banderillas que tenemos aquí. Que no sé si las pueden enseñar o no. También que las hice hermosas. Ya bueno, qué malo. Está buena. Siento que ya es hora de quitarnos las cosas para poderlas probar ahora sí. 3, ¿Ya? 2, 1. ¡Ay, qué bonita! A ver las mías. Ya están. Quiero enseñar las mías rapidote, que quedaron bien horribles. La cagada va en la taza, en pocas palabras. No manches, huele a quemado. No, hombre, no la armo. Yo pensé que Masterchef contrátame y no. No, voy a probar más estas porque las de allá están todas pedorras. Miren, esta es con azúcar, pero
Todas son de salchicha. Hubiéramos querido que hubieran de queso, pero la verdad no había. ¿Qué más? Es que eso me lo comí así. Y tú sabes que conmigo tú te vas. Esas que yo hice, la verdad, están muy buenas. ¿Se les antoja? Ya a la 1, casi 2 de la madrugada, y nosotros haciendo ruido, vamos a despertar a los vecinos. Soporten. 100% recomendada. Hagan la receta de la chinita. No sé si alcanzan a ver el video. Y está rica. A ver, muérdanle. ¿Se les antojó? Bueno, chicos, pues yo creo que hasta aquí. Esperemos que les haya gustado el video. No olviden suscribirse, darle like, compartir. Nos vemos hasta un próximo video. Y No olviden cerrar el chocho y un besito en el Anastasio. Bye.